Bursa'da çok az kişinin bildiği, mangal yapıp tüm günü geçirebileceğiniz bir orman parkı keşfettim. Buradaki tüm masa ve kamelyaları gün boyunca ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. Çocuklar için de 5 tane birbirinden güzel ve ücretsiz oyun parkı var. Buraya gelirken yanınızda mangallık malzeme taşımanıza gerek yok. Çünkü burada bulunan kasaptan etlerinizden içeceklerinize kadar tüm malzemeleri alabiliyorsunuz. Kim uğraşacak mangalla ya? Diyenler için de buradaki restoranda kahvaltı ve kasaptaki tüm et ürünlerinin servisi var. Kent Meydanı'nın 15 dakika mesafede olan bu yerin adı Cumalı Kızık Orman Parkı.